dia rancak benak ko. Udonan kandang, oi iyo kalau dicari, lai koles nyodanan kata pegang, lai koles nyodanan kata pegang. Kapal lo taga, oi iyo lah dinan rami, ulah nyobanya ada di dalam kandang, ulah nyobanya ada di dalam kandang. Mbak bini rancak tuh banyak pokoknya dah. Oh begitu ya. Ayo Pak aku banyak pokok itu. Pada ege mah. Oh yo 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 yo. Donan kencang dia nak kaba ulah, denailah lamo iyalah tahu. Dalam kandangnya dia dan nyoba tingkah, denai cukuikan dia ukui josaku. Lai kata cukui anda udah tuh. Lai. Beko makan hati udah adanya. Indah mangalo makan hati. Rumput hijau sagu kan iyo makanan pokok. Adonan labi ada yo dari itu. Adonan labi ada yo dari itu. Sehari saja badannya indah bagus. Lah mangienyo dah ka urang lalu. Lah mangienyo dah ka urang lalu. Jadi sabui dia itu jo iko, kan diri denai kamanangguangka. Kok kudo kencang dia banyak ulahnya, nan lain saja dia tolong carikan. Kalau begitu kudo bapan jaya dah dicarikan. Ayo adilah dia daripada yang ada ya di dong. Boleh nak sanang udah. Ayo kalau di papan kau kan cuma cari makan je orang semuanya. Usahalah kami, oi udah tantangan itu. Denai carikan nasi kudo babang. Denai carikan nasi kudo babang. Nggak tak cukuikan, de udah rumput hijau sagu. Kaparak saja dah udahlah pegang. Kaparak saja dah udahlah pegang. Iya, lah itu lo kan dibikian ayo tu. Ayo, mengapa dibikin mana kau? Kau dah buat bantu kan lah, sama je tu je. Bantu lah sama cuma. Ayo.